Nga'ay ho han ako kamo o marayay a singsi ato tayniay a kapot. Mapolong. Mipana' to cidal. Itiya ho, ira koya citodongay midipotay to kakarayan a kawas. Tatosa ko wawa ningra. Ci Folad ko ngangan to fa'inayan. Ci Cidal no ngangan no fafahiyan. Malacidal kiso han ningra koya fa'inayan a wawa ningra ci Folad. Kiso cidal o fafahiyan, malafolad kiso han ningra a palimo'ot. Macacorod kamo to romi'ad ato dadaya, pa'edil to hekal han ningra. Nikawrira, kalaliyang, matoka, halisalama, sowal han mangangi'am. Caayay to katayal koya fa'inayan a wawa ci Folad. Sowal han caayay to pitengil to sowal noya kawas. Tatiih to ko faloco'. Maketer to koya midipotay to kakarayan a kawas. Saka pafenit han to nira ci Cidal to todong tatayalen ni Folad. Nika maraod to ko dadaya. Awaay to ko 'edil no folad to dadaya. Sato eman sato ko dadayadaya. Roma to a romi'ad, kapahalan sa ira minokay ci Folad. Satatosa sato masadak ko cidal to romi'ad. Caay to pakafilo ko tamdaw to nika pa'edek no romi'ad. Nengneng han ko kilakilang maemin to mafa'il. O rengos sa tomidi sato. O maamaan ko fao. O 'adopen. O maeferay a 'ayam maemin to a mapatay. O nanom no 'alo ma'icang. Awa to ko foting. O finaloma caay to kamolengaw. Awaay to ko kakaenen. Tadamasemsem to ko 'orip no itini i hekal. Orasaka, malisa'ot to ko kakitaan no kasaniyaro'. Maainini to mamisafaloco' a mikilim to sakanga'ay a ma'orip itini i hekal. Matato'od to ko cikawasay a misalisin awa ko. Aray singsi.